de la gloire, Dieu puissant. Nous glorifions toi, Seigneur Jésus, par la puissance de ton Saint-Nom. Ton nom exalté, Seigneur, lève-toi, Seigneur, pour nous prendre la première place, Seigneur Jésus. Lève-toi, Seigneur, pour nous prendre la première place, Seigneur Jésus, dans ce lieu. Manifeste ta gloire, manifeste ta puissance, Jésus. Mo loue twa, Seigneur. Mo loue twa, Seigneur. Mo loue twa, Seigneur. Mo loue twa, Seigneur. Que ton nom exalté, mon Dieu, manifeste de la gloire, manifeste ta puissance. Que ton nom, Papa, soit élevé dans ce lieu. Que ton nom, Seigneur, soit élevé dans nos cœurs, dans nos pensées, Seigneur. Dans tout ce qui nous est, Papa. Que tout ce qui nous est, capable louer toi, capable adorer toi, Seigneur Jésus. Oui, Seigneur, ki nou kapav apros ar twa librement, Seigneur, librement, Seigneur, librement. Alléluia. Jésus. Ki nou apros ar twa librement, Seigneur Jésus. Fais ton œuvre dans nos vies, Seigneur. Fais ton œuvre, Seigneur. Si la nou pa sa, me se pa pou vinn pir, me pou vinn meyer, Papa. Mo invit twa, Papa, ki to res dan, Seigneur. Seigneur, par la puissance de ton Saint-Nom, invite-toi, Papa. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, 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 alléluia. La gloire à toi, Seigneur. L'honneur à toi, Jésus. Alléluia, Jésus. Sois béni, Seigneur. Sois élevé, Seigneur Jésus. Par la puissance de ton Saint-Nom, pour la gloire. Jésus, mo glorifie ton Saint-Nom. Jésus, mo glorifie ton Saint-Nom. Alléluia, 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 alléluia. Gloire à ton Saint-Nom, Jésus. L'honneur à toi, Jésus. Puissance à toi, Jésus. Alléluia, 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 alléluia. Gloire à ton Saint-Nom, Jésus. Oui, Papa, car toi qui es Dieu vivant, toi qui es Dieu qui est grand, alléluia. Oui, Seigneur Jésus, tu es là. Oui, Seigneur, notre Dieu, Seigneur. À ton nom soit la gloire, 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 alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Seigneur, ki to desant de nou, enn leker de ser, Seigneur Jésus. Alléluia. Jésus. Ki pa nou volonte, Seigneur, me ki to volonte li fer, Seigneur. Ki to volonte li fer, Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Jésus, à ton nom soit la gloire. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Gloire à ton Saint-Nom, Seigneur. Merci, Seigneur, merci, Jésus, merci, Seigneur, merci, Jésus. Alléluia. Sois loué, Seigneur. Gloire à Jésus, to gran, to bon, Seigneur, to vivan. Alléluia, Jésus. Oui, Seigneur Jésus, mo loue twa, mo loue twa, mo loue twa, mo loue twa, Seigneur Jésus. Puissance à toi, Jésus. Alléluia, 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 Jésus, toute la gloire est pour toi, Seigneur. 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 Oh Jésus, Jésus, sois loué, Seigneur, sois loué, Seigneur Jésus. Alléluia. Merci, mon Dieu, merci, mon roi. Merci, mon Seigneur, pour ta présence, Seigneur. Car tu es là présent, Seigneur. Tu es là présent, Seigneur. Merci pour ta présence qui est là, Seigneur. Merci pour ta présence, Seigneur. Et moi, visite-moi, invite toi, Papa. Visite chaque maison, Seigneur. Visite chaque la case, Seigneur. Chaque âme, Seigneur. Chaque cœur, Seigneur Jésus. Ki to présence, Seigneur. Ki to présence, Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Li ranpli, Seigneur. Li ranpli, Seigneur, toutes ces maisons, Seigneur. Tous ceux qui là, qui sont connectés là, Seigneur Jésus. Ki la, zot kapav, Seigneur Jésus, ressentir ta présence. Ressentir ta présence, Seigneur. Car dans ta présence, Seigneur, nous avons la paix. Dans ta présence, Seigneur, nous avons l'amour. Dans ta présence, Seigneur, nous avons la liberté, Seigneur. Ki la nou kapav trouv nou lib, Papa. Pou ador twa, pou elev ton nom, pou glorifie ton saint nom, Seigneur. Alléluia. Gloire au nom de Jésus. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Alléluia. Gloire à ton nom, Jésus. Gloire à ton nom, Jésus. Merci, mon Dieu. Merci, mon Dieu. Oh, alléluia. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia. Gloire à ton saint nom, Jésus. Alléluia. Amen. E la, se matin, Seigneur, amen. E la, se matin, les nou lev nou lavwa, pep de Dieu, nou koumans glorifie le Seigneur. E la, mo swet zot la bienveni dan la mezon de Dieu. Mo swet zot la bienveni, amen. E la, nou zwenn ansam atraver linternet, amen, pou loue le Seigneur. E la, se matin, amen, se enn lazwa, amen, kot la nou pe kapav selebre le jour du Seigneur, selebre not Seigneur Jésus-Christ. E la, kot nou ete dan nou plas, kot nou ete dan nou lakaz, les nou ferm nou lizie, nou lev nou lame. E la, nou invit le Seigneur pou vinn pran lapremier plas dan nou leker. Nou invit le Seigneur pou vinn pran lapremier plas dan nou panse. Alléluia, Jésus. À l'instant, Seigneur, mo konfie twa, Seigneur Jésus, tou sel, grand Dieu, ki pe tann to parol, Seigneur, ki konekte, Seigneur Jésus, atraver latwal, Seigneur, pou donn twa, Seigneur, ladorasion e kilt, Seigneur Jésus, dign de twa. Se matin, grand Dieu, mo plas zot leker dan to lame. Mo plas, Seigneur, zot panse dan to lame. Seigneur, nou invit twa, Seigneur, pou vinn pran lapremier plas. Nou invit twa, Seigneur, pou vinn pran lapremier plas. Dans le nom tout-puissant de Jésus. Alléluia, Jésus. Jésus, nou donn twa laglwar. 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 Alléluia. La kot ou ete dan ou lakaz, napa gagn onte, napa ezite. Li pa zis atraver kat mir dan batiman ki ou bizin kapav lev ou lavwa, loue le Seigneur. Me la kot ou ete, Labib dir ke tou seki respir, loue Leternel. La kot ou ete, si ou pe respire, loue sa gran Bondie la, loue sa gran Zezi la, loue li. Alléluia. Dir li mersi ankor enn fwa. Nou trouv nou kapav finn leve se matin. Mersi ankor enn fwa, nou an bonn sante. Mersi ankor enn fwa, mem si nou malad. Mersi Zezi pou le souf de vi ki to finn donn dan nou. Zezi, dan to nom, Papa, an ton nom, Seigneur Jésus, nou glorifie twa. Alléluia, alléluia. Amen. E la, mo salie le pep de Dieu. Amen. E la, dans le nom tout-puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Alléluia, amen. E la, mo kone nou tou nou ti a kontan trouv nou ansam. Alléluia, amen. Dan mem lie, pe loue le Seigneur. Me se matin, mem si la nou pa dan mem lie, me nou kapav ini dan mem lespri, nou loue sa Bondie la ansam, nou elev le nom de Jésus. Alléluia, amen. E la, mo invit laser Christelle. Alléluia, amen. E pou kondir nou dan lalouanz, e la, les nou ete dan nou plas, si kapav partisipe, nou kapav loue le Seigneur dans le nom de Jésus. Alléluia. Gloire à Dieu, frères et sœurs. Alléluia. E la, mo salie zot tou dans le merveilleux nom de Jésus. Alléluia. Se enn gras ankor ki Bondie donn nou afin ki la, nou kapav trouv nou la, an bonn sante, nou kapav trouv nou pe debout pou loue li. Alléluia. E la, san plis tarde, nou pou lir dan Psaume 65, le verset 1er, li dir, le verset 2, li dir : « Avec confiance, ô Dieu, on te louera dans Sion, et l'on accomplira le vœu qu'on t'a fait. Ô toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Les iniquités m'accablent, tu pardonneras nos transgressions. Heureux celui que tu choisis et que tu admets en ta présence, pour qu'il habite dans tes parvis. Nous nous rassasierons du bonheur de ta maison, de la sainteté de ton temple. Dans ta bonté, tu nous exauces par des prodiges, Dieu de notre salut, espoir de toutes les extrémités lointaines de la terre et de la mer. » Alléluia. Eski la nou kapav loue le Seigneur ? Alléluia. Parski le Seigneur li bon. Alléluia. Nou bizin kapav apros ver li de tou nou leker, avek enn leker sinser. Alléluia. Parski kouma nou trouve dan laparol de Dieu, li dir, alléluia : « Heureux, heureux celui que tu choisis et que tu admets en ta présence. » Alléluia. Si la ou kapav trouv ou kot ou la, ou laprezans de Dieu li la, ou ere se matin. Ou beni se matin, alléluia. Akoz ki ou beni, akoz ki ou ere, loue le Seigneur, alléluia. Gloire à le nom de Jésus, alléluia. Mo ador twa, Zezi. Mo ador twa. Mo ador twa, Zezi. ki to rann. Wi, vien gran. Vien, vien gran. To pli gran. Mo ador twa, Zezi, mo ador twa. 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 Parski to gran, parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Mo ador twa, mo ador twa, Zezi, mo ador twa. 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 Parski to gran, parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Zezi, mo lam li ador twa. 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 Mo ador twa, Zezi, mo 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 ador twa. Parski to gran, parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Parski to gran, parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Zezi, mo lam li ador twa. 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 Zezi, mo lam li ador twa, li ador twa. Zezi, mo lam li ador twa, li ador twa. Zezi, mo lam li ador twa, li ador twa. Zezi, mo lam li ador twa. Parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Parski to gran, parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Parski to gran, parski to gran, wi, bien gran, bien, bien gran, to pli gran. Aleluya, Zezi. Aleluya, Zezi. Nou ador twa, Segner, pou tou seki to fer, Segner. Wi, Papa, parski nou kone ki to gran. Aleluya. Zezi. Wi, Segner, to vivan e to prezan la, omilien de nou, Zezi. Aleluya. Gloire à le nom de Jésus, gloire à le nom de Jésus. Merci Seigneur, merci Jésus. Oh, aleluya, aleluya. La kot ou ete dan lakaz, aleluya. Mo invit ou ki la, ou lev ou lame, ou ferm ou lizie, aleluya. Ou invit Lesegner ki la, li vinn pran plas dan ou lavi. Ou invit Lesegner ki la, li vinn pran plas dan ou leker, aleluya. Oh, Zezi, aleluya. Oh, Zezi, les nou ki la, avek enn lespri dadorasion, nou kapav elev nou lavwa ver Lesegner. prezan. Maladi, maladi s'enfuit. Les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance, par sa puissance, il transforme, par sa puissance, il guérit, par sa puissance, il renouvelle, par sa puissance, il agit, par sa puissance, oh, il transforme, par sa puissance, il guérit, par sa puissance, par sa puissance, il renouvelle, par sa puissance, il agit. Le Saint-Esprit est là. Il est là, le Saint-Esprit est là. Alléluia, élève la voix. Est là. Jésus. Alléluia, alléluia. Est là. Oh oui, Seigneur, tu es là, Seigneur. Tu es là, Seigneur. Remplis nos cœurs, Seigneur. Remplis nos cœurs, Seigneur. Jésus, par ta puissance, Seigneur. Alléluia. Oh, merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Le Saint-Esprit est là. Les maladies, les maladies s'enfuient. Les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance. Les maladies, les maladies, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance, par sa puissance, il Merci, mon Dieu, merci, mon Dieu. Gloire à le nom de Jésus, alléluia. Merveilleux Jésus, merveilleux Jésus, alléluia. E la, nou pou pran se chan, alléluia. Louez l'Éternel, car il est bon, alléluia. Gloire à Jésus, merci Seigneur Jésus. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Louez, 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 louez l'Éternel. Louez, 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 louez l'Éternel. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Louez, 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 louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Louez, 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 louez l'Éternel. Louez, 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 louez l'Éternel. Tout la gloire pou Zezi, tout la gloire pou Zezi, tout la gloire pou Zezi, zis pou li tousel. Tout la gloire pou Zezi, tout la gloire pou Zezi, zis pou li tousel. Tout la gloire pou Zezi, tout la gloire pou Zezi, tout la gloire pou Zezi, zis pou li tousel. Tout la gloire pou Zezi, tout la gloire pou Zezi, zis pou li tousel. Tout defet li pou Satan, tout defet li pou Satan, viktwar pou nou. Tout defet li pou Satan, tout defet li pou Satan, viktwar pou nou. Ah, kouma li bon, kamarad ankor, mo zoli papa. Ah, kouma li bon, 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 kan mo sante dan to prezans. Ah, kouma li bon, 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 kamarad ankor, mo zoli papa. Ah, kouma li bon, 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 kan mo sante dan to prezans. Celui qui est en moi est plus fort, est plus fort, est plus fort. Celui qui est en moi est plus fort, est plus fort, est plus fort. De celui qui est dans ce monde, de celui qui est contre moi, de celui qui est dans ce monde, de celui qui est contre moi. Bravo, bravo l'Éternel, bravo, bravo l'Éternel, nous sommes fiers de toi. Bravo, bravo l'Éternel, bravo, bravo l'Éternel, de faire pas d'exploit. Bravo, bravo l'Éternel, bravo, bravo l'Éternel, nous sommes fiers de toi. Bravo, bravo l'Éternel, bravo, bravo l'Éternel, de faire pas d'exploit. Ah, kouma li bon, kamarad ankor, mo zoli papa. Ah, kouma li bon, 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 kan mo sante dan to prezans. Ah, kouma li bon, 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 kamarad ankor, mo zoli papa. Ah, kouma li bon, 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 kan mo sante dan to prezans. Kan mo sante dan to prezans. Kan mo loue dan to prezans. Alléluia, gloire à le nom de Jésus, alléluia. Merci Seigneur Jésus. Oui Seigneur, to prezans, Seigneur Jésus, li for, Seigneur. Oui Papa, mo loue twa, Seigneur, mo ador to nom, Seigneur, alléluia. Gloire à le nom de Jésus. Alléluia, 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 alléluia. Louange à ton nom, Seigneur. Alléluia. E la, san plis tarde, mo pas a renion Paster Nicholson ki la. pou aport laparol de Die, alelouya. E eski la nou kapav ouver nou leker, nou met nou a la disponibilite di Segner. Les nou pa rod nanye pou dir, les mwa ekoute, mwa fer lot zafer touzour, non. Me asize, pran lapenn, ouver ou Labib, les laparol de Die, les Bondie koz avek ou. Alelouya. Gloire à Jésus. Amen. Merci. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu, peuple de Dieu. Et là, ce matin, mo salie zot tou dans le merveilleux nom de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Alléluia. Que le Seigneur li bénit tout un chacun ce matin. Et là, encore une fois, mo salie ou dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Kouma ou kapav konstate, alelouya, amen, ki la, pe fer extrememan so. Alelouya. Me gloire à Dieu. Amen. E la, Saint-Pierre isi pe fer extrememan so. E la, mo panse ki trouv zot dan bann landrwa inpe pli pre avek, alelouya, amen. E la, enn tigit pli pre avek lamer, e la, mo krwar li fer ankor pli so. Me gloire à Dieu. Malgre lasaler, malgre tou, alelouya, nou pe respire, nou pou loue nou Bondie, nou pe respire, nou pou elev so nom, nou pe respire, nou pou ekout sa parol. Alelouya. Amen. E la, mo salie tout un chacun. E la, si la premie fwa ki ou pe zwenn avek nou, amen, e la, dan sa live la, mo fer ou kone mem pandan ki legliz, le batiman li ouver normalman, e la, nou servis li anlign, e la, le mardi apartir de 6 er, amen, e dimans apartir de 10 er, kan tou pena lockdown, nou servis anlign. E la, si ou pe zwenn nou pou la premie fwa azordi, mo prezant momem, se Paster Nicholson de Legliz Ini de Pentecôte de Bambous. Soyez la bienvenue, res avek nou, ekout laparol de Die, ekout lavwa de Die. Le Segner ena kelke soz pou ou. Se pa enn azar ki ou la. Alelouya. Se pa enn azar ki ou la, mo repet li ankor. Si ou konekte, se parski le Segner ena kelke soz pou ou dan so nom e la dan tout sa pwisans. Alelouya. Amen. E la, san pli tarde, frer e ser, si nou pe asize, les nou met nou debout pou laparol de Die. Alelouya. Amen. Nou ouver nou Labib dan Levanzil de Zan, le sapit 10, le verse 27. Mo repet li ankor enn fwa. Alelouya. Zan sapit 10, le verse 27. Alelouya. Amen. E la, Zan sapit 10 e verse 27, Labib dir, « Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. » Alelouya. Amen. Mo pou relir li ankor enn fwa, Zan sapit 10, le verse 27, Labib dir, « Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. » Alelouya. Amen. Alelouya. Gloire à Dieu. E la, avan ki nou met nou asize, amen, si dimwin ou met nou debout pou laparol de Die, gloire à Dieu, nou pou remersie le Segner pou so parol, nou pou demann Zezi, ed nou a konprann e la sa parol, ed nou a antann sa vwa, ed nou afin ki nou kapav diserne quelle est la voix de Dieu. Alelouya. Nou lev nou lame kot nou ete, nou demann le Segner, ed nou dan seki nou pou antann, dan seki nou pe fer, dan seki pou pase dan se lie. Jésus, dans ton nom, Papa, à l'instant, mo glorifie twa. Mo donn twa laglwar, Segner Zezi. Mo invit twa ce matin, Seigneur, pou vizit leker de tout un chacun, Seigneur, pou vinn pran la premie plas dan sak leker, dan sak kikenn ki konekte, gran Die, ki pou konekte pli tar. Mais au nom de Jésus, Seigneur, mo demann twa, aide-moi, grand Dieu, comme serviteur, aide-moi, Seigneur, par ta puissance, ki mo pa koz de par mo prop lintelizans, mais par ton esprit, Seigneur. Au nom de Jésus, alléluia. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Alléluia. Amen. E la, ou kapav met twa asiz dans le nom de Jésus-Christ. E la, kouma zot kone, seki abitie ekoute, seki abitie antann, amen, le predikasion ki la, mo abitie prese de la part de Dieu. E la, sak predikasion, mo pran swin, amen, pou donn li enn tit. E le tit de sa predikasion d'aujourd'hui, c'est Entendre la voix du berger. Alléluia. Amen. Entendre la voix du berger. Amen. Entendre la voix du berger. Alléluia. Amen. Alléluia. Nou finn lir le premier verset dans la parole de Dieu. Kot la, Labib dir, Zezi pe koze, li dir, « Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. » Alléluia. Amen. Amen. Enn premie kiksoz ki Zezi fer nou konpran, ki si nou enn so brebi, amen, li konn nou. Alléluia. Amen. Premie zafer li fer nou kone, si nou enn so brebi, li konn nou. E li dir, si nou enn so brebi, nou pou swiv li. Alelouya. E la, se matin, frer e ser, nou tou ki konekte, les ki la nou dir Zezi, mo kone to konn mwa, mo pou swiv twa. Alelouya, amen. E la, seki nou pe dir, nou pou swiv Lesegner, se pa zis de nou lalev, se pa zis, e la nou zis dir li, non. Me kan nou dir nou pe swiv Lesegner, alelouya, nou ena de zaksion a fer. Kan nou dir nou pe swiv Lesegner, Labib apel nou, Lesegner apel nou pou depouy nou de noumem. Vedir, li nepli nou la. Nou bizin anlev tou kiksoz ki pe anpes nou swiv Lesegner, tel ki li finn ekrir dan Labib. Alelouya, amen. Nou bizin kapav swiv Lesegner kouma nou finn et ordone pou swiv li. Alelouya. Nou bizin kapav swiv Lesegner lafason ki Lesegner li, linn dir, pa paster, pa legliz, pa lorganizasion, me ki Lesegner, ki fason ki li pe apel nou pou swiv li, se sa ki pou determinn eski vremem nou finn antann lavwa di berze. Alelouya. Eski kan nou pou kapav konpran, kan nou pou gete, nou pou met enn mirwar, laparol de Die, nou Labib, se enn mirwar, nou Labib, se enn laglas, kot nou kapav reflekte, eski nou pou trouv seki finn et ekri dan Labib, li pe reflekte dan nou lavi, sa pou determinn, sa pou fer nou konpran, be, vwala, mo finn antann lavwa di berze e mo pe swiv li e li konn mwa. Alelouya. Sa li pou determine. Se pa zis ki dir, wi, mo tann lavwa. Wi, ena boukou lavwa dan se mond ki pe kriye. Dayer, Zezi li dir, ena boukou ki pou vini an mo nom, me mwa, mo pa konn zot. Ena boukou ki pou dir, be, mo enn disip di Segner, me mwa, mo pa konn zot. Me ou, se matin, frer e ser, lavwa di berze, li pe kriye. Amen. Lavwa di berze, li pe apel ou. Lavwa di berze, li pe apel ou. Mo repete ankor. Lavwa di berze, li pe apel ou. Alelouya. E li dir ou, li konn ou. E si ou antann so lavwa, ou pou swiv li. E swiv li selon laparol de Die. Alelouya. Swiv li selon seki finn et ordone. Swiv li selon seki Die pe demande, amen, pou ki nou kapav akonpli. Alelouya. Amen. Gloire à Dieu. Nou kontigne. Nou ouver nou Labib touzour dan le sapit 10, le verse 26 a 30. Nou trouv Lesegner, li kontign parl sur le size di brebi. Amen. E la, nou tou kone kan nou pe dir le brebi, ve dir, amen, e la, de mouton. E Lesegner apel li, li prezant limem kouma le bon berze. Alelouya. Amen. Nou lir dan Zan 10, le verse 26. Labib dir, le verse 26 a verse 30, le verse 26, Labib dir, mais vous ne croyez pas parce que vous n'êtes pas mes brebis. E li pa les nou koumsa. Li dir, be vwala, si zot pa krwar, amen, zot pa krwar, kifer? Parski ou pa, seki pa pe krwar la, zot pa le brebi di Segner. Alelouya. Amen. Alelouya. Se pa ki ou pa krwar parski ou pli intelizan, ou pa krwar parski, be, mo deza pe swiv enn brebi, mo deza kone. Non, ou pa krwar parski ou pa enn brebi di Segner. Pa mwa ki dir li, Labib ki dir li. Le verse 27, Labib dir, mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. Ankor enn fwa, li dir nou ankor ki so brebi, amen, ki li fer, li antann. Li antann kwa? Lavwa di Segner. E Lesegner dir, mo pa dir mo pa konn zot, me Lesegner dir mo konn zot e zot swiv mwa. Alelouya. E la nou tou kone dan Matie 27, alelouya, li dir, Zezi dir, enn group dimoun pou dir Zezi, be nou pa'nn fer mirak an to nom, Zezi, nou pa'nn sas de demon an to nom, nou pa'nn geri de malad an to nom. Me la nou trouv Lesegner dir, je vous ai jamais connus. Alelouya, amen. E si Lesegner pe dir, mo zame mo pa'nn konn zot, e lakestion e, Isi, li dir, "Mes brebis entendent ma voix, je les connais." Kifer Lesegner dir, "Mo pa'nn konn zot, zame mo'nn konn zot," e Labib dir, Zezi dir, "Mo pou dir ouvertman, je vous ai jamais connus." E la, mo pou demann Ser Christelle, si kapav rod le verse, affiche cela, amen, sur l'écran, seki pe swiv nou kapav trouv le verse, kot la, sa group de personn dir, "Segner, eski nou pa'nn fer mirak?" Vedir, frer, ou kapav pe akonpli de mirak dan le nom de Jésus, san ki la ou enn brebi di Segner. Fode pa ki la kan ou trouv mirak, ou dir, "Ben voilà, je suis un brebis." Non. Amen. Le vre brebi di Segner, Lesegner li konn li e li swiv Lesegner. Li respe, li obeir laparol de Die tel qu'elle est. Aleluya. Fode pa ki ou trouv mirak, ou dir, "Wi, mo enn brebi. Mo trouv mirak, wi, mo apartenir a Die." Non. Parski pou ena enn group dimoun, Labib dir, pou al dir Lesegner, "Ben, vwala, nou'nn akonpli de mirak an ton nom." Nou trouv osi sa group dimoun la pa zis dir, "Nou'nn akonpli mirak." Li osi, zot osi dir, "Ben, nou finn sas de demon an ton nom." Se la ou pe trouv ou dan enn lie, dan enn plas, ou trouv, kan ou pe priye dan le nom de Jésus, ou trouv pe sas demon dan le nom de Jésus, demon pe sove, demon pe ale, napa zis dir, napa zis krwar, "Je suis un brebis du Seigneur, mo apartenir a Die." Parski sa osi, kan zot pou dir, Lesegner pou dir, "Je vous ai jamais connus." Kifer zame Lesegner pa'nn konn ou? Parski ou pa finn antann lavwa di bon berze. Parski ou pa finn antann lavwa di bon berze. Aleluya. Amen. Mo pa la se matin e la pou vinn dir kiksoz, pou vinn pwint ledwa lor kikenn, pou vinn fer prose kikenn, non. Me mo la se matin pe parl de lapar de Die, e sela li prouve dan ou Labib. Se pa mwa ki pe dir li, me Lesegner dir, "Mes brebis entendent ma voix, je les connais, et elles me suivent." Aleluya. Le verse 28, li ankor pli interesan. Amen. Pou seki pou antann lavwa di Segner, pou seki la Lesegner dir, "Mo konn zot." Amen. Lesegner promet nou kelke soz. Li dir, "Mes brebis," le verse 27, touzour dan Zan 10, le verse 27, Labib dir, verse 28, li dir, "Je leur donne la vie éternelle." Aleluya. Nou trouv kelke soz ki Labib dir nou sers premierman. Aleluya, kwa? Le royaume. Le royaume des cieux. Le royaume des cieux, li refer a kwa? A la vie éternelle. Aleluya. Amen. Zezi, li dir, ou pa pou zis antann so lavwa, li pa pou zis konn ou, ou pa pou zis swiv li, me li promet ou kelke soz, li dir, "Je leur donne la vie éternelle." Lesegner a kelke soz pou vou se matin, ki kapav pe ekoute, ki kapav pe antann lavwa di Segner e ki pe swiv Lesegner, il y a quelque chose ki Lesegner promet, la vie éternelle. Aleluya. Amen. Lesegner pa'nn promet nou, li pa'nn dir, "Je leur donne enn lakaz 32 letaz. Je leur donne enn gro BMW. Mo pou donn zot enn Lamborghini. Mo pou donn zot enn gran lakaz. Mo pou donn zot boukou kas lor zot kont." Lesegner pa'nn dir, seki pou tann so lavwa, li konn zot, zot pou swiv mwa. Li pa'nn promet ou sela. Li pa'nn met sela premie plas. Me premie zafer ki li dir, "Mo pou donn zot lavi eternel." E kan nou lir nou Labib, nou Labib dir nou, sers premierman le royaume des cieux. Amen. E la zistis de Die. Aleluya. Labib pa dir ou sers premierman les choses de ce monde. Labib pa dir ou sers premierman les choses de ce monde, les richesses de ce monde. Labib zame pa'nn dir nou sela. Me li dir ou sers premierman, aleluya, kwa? Le royaume et la justice de Dieu. Aleluya. E la, frer, ou bizin kapav, ser, kapav distinge quelle est la voix de Dieu. Aleluya. Au tout début, mo'nn dir ou, ena boukou de ceux qui se disent bergers. Aleluya. Ena boukou de ceux qui se disent serviteurs de Dieu. Ena boukou de ceux qui se prénomment pour dire, ben voilà, je viens de la part de Dieu. Aleluya. Mais ceux qui viennent de la part de Dieu, il va parler, aleluya, de la part de Dieu selon ce que Dieu dit. E la, Die dir, amen, li dir, je leur donnerai la vie éternelle. Premierman, amen, pe inport ki ou ete, ou paster, ou profet, ou tou, ou konsantrasion, kot la ou pe amenn lepep de Die, li bizin lavi eternel, li bizin le royaume des cieux. Aleluya. Amen. E la, nou trouv ankor lot plas, Zezi dir, amen, serch de trezor ki trouv lor later. Non, li dir, serch bann trezor ki trouv dan lesiel. Aleluya. E la, frer e ser, kan ou antann lavwa di Segner, li pou touzour met kiksoz dan ou a la premie plas. Amen. Apre, li dir, amen. E la, kan ou fini rod sela, li dir ou, tou kiksoz pou et done. Les choses terrestres. À quoi sert-il à un homme, la Bible dit, de gagner le monde entier s'il perd son âme? Aleluya. Amen. Premierman, enn berze, amen, li pou amenn nou pou get kiksoz lao. Aleluya, amen. Li pa pou amenn nou pou al rod bann bien teres, pou al rod bann pozision teres, me li pou amenn nou pou serch de soz dan o. Aleluya. Amen, amen. Nou kontigne. Li dir, le verset 28, je leur donne la vie éternelle et elles ne périront jamais. Li dir, et personne ne les ravira de ma main. Aleluya. Le brebi di Segner, zot pou antann lavwa di Segner. Lesegner, li konn zot. Amen. Zot pou swiv Lesegner, e Lesegner ena kelke soz pou zot, lavi eternel. Li dir, amen, ki ou pa pou perir. Aleluya. Pe inport ki pou vini, lamaladi, pe inport ki kapav vinn tap ou laport, Lesegner promet ou kelke soz. Si vous êtes, amen, le brebi di Segner, li promet ou ki ou pa pou periront jamais, e li dir, personn pa pou kapav vinn tir ou dan so lame. E la kestion res, eski ou antann lavwa di bon berze? Aleluya. Amen. La kestion e, eski ou antann lavwa di bon berze? Parski si ou finn tann lavwa di bon berze, ena sa bann promes la ki Lesegner, le bon berze, le sel berze ki kapav amenn nou ziska lavi eternel, li promet ou, amen, ki ou pa pou perir. Aleluya. Nou kontign lir. Labib dir dan le verset 29, li dir, mon Père qui me les a donnés est plus grand que tout. Aleluya. Li dir, et personne ne peut le ravir de la main de mon Père. Aleluya, aleluya, amen. E la, kan nou get sa verse la, nou tou ki ena la bonne connaissance de la parole de Dieu, amen, Zezi li pe adres li aux Juifs. Parski le Zwif, pou zot, zot ti pe trouv Zezi zis kouma enn zom. Me selon la parole de Dieu, avek lezetid ki nou pe fer toulezour apartir 1 er, nou pe trouve ki Zezi li pa ti zis enn om, me Zezi sete le grand Dieu de l'Ancien Testament manifeste limem, inkarne dan laser, la personne de Jésus-Christ, li pe fer lepep zwif kone, me vwala, seki zot pe kriy Papa la, amen, li fer zot kone ki, vwala, limem, li finn donn mwa sela. Finn donn ki? Li pe reprezant li kouma enn om. Li finn donn lom Zezi se pouvwar pou ki Zezi kapav dir, amen, mes brebis entendent ma voix. Amen. Aleluya. Amen. Mes brebis entendent ma voix. Zezi pe koze dir, mes brebis entendent ma voix. Le Zwif pe gete ar zot lizie fizik, zot pe trouv Zezi, me sa pa Zozef, pa garson Zozef sa? Me Mari so garson sa. Zot pe get li ar zot lizie fizik. Me Zezi fer zot kone, li dir, mon Père qui me les a donnés, aleluya, est plus grand que tout. Li kontigne, li dir, et personne ne les ravit de la main de mon Père. Aleluya. Nou pou explik sela enn tigit pli tar, me gloire à Dieu. Nou ankor dan lamem vwa. Le verse 30, li dir, le verse 30, li dir, petet ou pe dir, ou mem ou pou dir tou la, frer. Me le verse 30, li konfirme, li dir, moi et le Père, nous sommes deux. Non, moi et mon Père, nous sommes un. Amen. Moi et le Père, nous sommes un. Aleluya. Si ou se matin, ou ankor dan konfizion, me Zezi, lavwa du bon berze, li pe dir ou, Mwa, Zezi pe dir, moi et le Père, nous sommes un, frer. Alelouya. Moi et le Père. Si ou ankor pe disosie le Père avek Zezi, Zezi dir, lavwa di bon berze pe dir ou se matin, moi et le Père, nous sommes un. Li pa'nn dir nous sommes deux, li dir nous sommes un. Amen. Aster, ou a ou a deside, a ou pou ekout ki lavwa ki ou pe tande. Lavwa di bon berze, li pe dir ki moi et le Père, nous sommes un. Me ena bann lavwa ki pe dir ou ki vwala, Zezi e le Père, se de kikenn diferan. Alelouya. Me ki lavwa ki ou pou ekoute? Parski lavwa de Die, li, li pe dir, moi et le Père, nous sommes un. Alelouya. Amen. Ankor enn fwa, pa bliye, le tit de se predikasion, se, alelouya, antann lavwa di bon berze. Alelouya. Amen. Parski ena bann move berze. Alelouya. Me antann lavwa di bon berze. Alelouya. Alelouya. Le verse, touzour Zan 10, le verse 16. Zan 10, le verse 16. E la, petet ou pe poz lakestion, me frer, mo abitie trouv mwa, e la kot la, pe dir le Père et le Fils, enn lot kiksoz, me get ki Lesegner dir pou twa. Get ki Lesegner dir pou ou. Get ki Lesegner dir pou nou. Li dir dan le Zan sapit 10, le verse 16, li dir, j'ai encore d'autres brebis. Amen. E la, napa trouv santi ou, e la, perdi, napa santi ou, dir, a, me mo pa pou gagn lavi eternel. Non, me Lesegner dir, j'ai encore d'autres brebis. Kot sa le brebi ete, li dir, qui ne sont pas de cette bergerie. Amen. Li dir, ceux-là, il faut que je les ramène. Alelouya. Amen. Lesegner ki pe anvi fer, ramenn twa ki lwin de le berze. A ramenn twa ki trouv twa egare kelkepar. Lesegner pa les twa laba, non. Li dir, pa zis seki dan le berzri ki mo ena. Mo ena ankor dot ki andeor. Me si to trouv twa andeor se matin, Lesegner dir, li pou ramenn twa. E kouma li pou ramenn twa, se lakestion ki nou bizin poze. Se pa enn azar ki to pe tann lavwa di Segner se matin, pe dir, li pou ramenn twa. Alelouya. Li pou ramenn twa parski to so brebi. Li pou ramenn twa parski to finn antann so lavwa. Se le mwayin ki Lesegner finn swazir pou ramenn seki andeor di berze. Amen. Alelouya. Seki andeor de berzri. Alelouya. Amen. E la, se matin, se pa enn azar. Mo repet li, se pa enn azar. Se pa enn azar ki Lesegner finn fer ki to kapav tann set parol se matin, parski Lesegner dir, mo ena ankor dot brebi ki andeor de se berzri, e li pe apel twa se matin, li pe apel twa se matin, li pe apel twa se matin, antann sa vwa. Amen. Alelouya. Amen. Alelouya. Nou kontigne, li dir, elles entendront ma voix, encore une fois, elles entendront quoi ? Ma voix. Li dir, et il y aura un seul, alléluia, il y aura un seul troupeau, Amen. un seul berger. Alléluia, amen. Pa pou ena plizier troupo, frer. Pa pou ena plizier troupo, ser. Me Labib dir ou, pou ena enn sel troupo. E sa sel troupo ki pou ena la, zot pou antann lavwa di Segner. Sa sel troupo ki pou ena la, zot pou obeir lavwa de Die. Sa sel troupo ki pou ena la, zot pa pou trouv zot egare, dot dan gos, dot dan drwat, dot dan lenor. Non. Me li dir, pou ena osi, amen. Ki zafer ki pou ena? Alléluia. Li dir enn sel berze. Ou pa pou ena trwa berze. Ou pa pou ena, ah, ben, qui est mon berger ? L'Éternel est mon berger. Qui est l'Éternel ? Ben, le Père est l'Éternel. Alléluia. Mais qui est le Fils ? Ben, le Fils, je sais pas, hein. Le Fils, mo pa so manev. Mais qui est le Saint-Esprit ? Le Saint-Esprit, ben, voilà une colombe. Non, Labib dir ou pou ena enn sel berze. E sa sel berze la, son nom est Jésus. Alléluia. Amen. Sa sel berze la, li prezant li laba, li dir, ceux qui vont entendre ma voix, amen, mo konn zot e zot pou swiv mwa. Alléluia. Ankor enn fwa, frer e ser, ou Labib, pa mwa ki pe dir li, pa Legliz Ini de Pannkot ki pe pres sela. Se pa nou doktrinn, me se le doktrinn ki trouv dan Labib ki li dir ou, il y a un seul Dieu. Aleluya. Il y a un seul Dieu. Il y a un seul Dieu. Il y a un seul Dieu. Aleluya. Anlev dan ou latet enn sel Dieu an trwa. Il n'y a pas un seul Dieu en trois, mais il y a un seul Dieu parce qu'il y a un seul berger. Qui est le berger ? Le Père est le berger. Qui est le berger ? Le Fils est le berger. Qui est le berger ? Le Saint-Esprit est le berger. Le berger, c'est Jésus. Alléluia. Le Père, c'est Jésus. Le Fils, c'est Jésus. Le Saint-Esprit, c'est Jésus. Parce que Jésus dit, je suis le bon berger. Amen. Aleluya. Amen. Napa les tou so kalite lavwa pou vinn, e la, pou vinn amenn nou lwin de lavwa de Die. Napa les tou so kalite doktrinn pou amenn nou lwin de Die. Parski Die dir, seki antann mo lavwa, mo konn zot, zot pou swiv mwa. Swiv lavwa de Die. Swiv lalwa de Die. Swiv lavwa de Die. Aleluya. Amen. Hey. Aleluya. Amen. E seki la pa pe vinn de lapar di Segner, ou zot pa pou prezant ou lesiel avan, frer, me zot pou prezant ou les richesses de ce monde. Zot pou prezant ou les choses de ce monde. Me seki vinn de Die, li pou prezant ou lavi eternel. Li pou prezant ou le royaume des cieux. Amen. Ou bizin konn distinge quelle est la voix de Dieu. Amen. Aleluya. Où est la voix de Dieu ? Où est la voix de Dieu ? Quelle est la voix de Dieu ? Se ou. Aleluya. Se ou responsabilite. Parski Labib dir, ou sali, li personel. Ou anvi tann, ou anvi ekout kiksoz ki fer ou plezir, kiksoz ki fer nou laser plezir, seki la, nou laser, li pa mank nanye. Me seki la, seki nou anvi aste linz nef, nou kapav gagn li. Se nou laser, sa fer nou plezir. Me Labib dir ou, sers de soz ki trouv dan o. Amen. Atas ou a kiksoz ki trouv lao, frer. Pe inport ou pa kapav aste linz nef, me ou ena enn leker nef pou Lesegner. Amen. Aleluya. Ou pa kapav ena enn lakaz, me ou ena enn lakaz kot ou pou viv eternelman avek Lesegner. Amen. Aleluya. Amen. Ou kapav ena enn gran lakaz sir set ter, me ki sa pou servi? Parski set ter, li finn deza kondane pou et raze par le feu. Amen. Ou gran lakaz, ou gran loto, ou gran stati o nivo sosial, pa pou dir nanye. Aleluya. Me sers de soz dan o. Aleluya. Amen. Le vrai berger du Seigneur, li pou prezant ou kiksoz ki trouv lao. Li pou ankouraz ou pou sers kiksoz ki lao. Li pou ankouraz ou pou ki la ou dir, Seigneur, me voici, Seigneur. Façonne-moi, Seigneur. Transforme-moi, Seigneur. Aleluya. Nou kontign lir. Amen. Ezekiel. Ezekiel, le chapitre 34, le verset 22. Aleluya. Aleluya. Petet ou kapav dir mwa, frer, ou ki pe dir sa, frer. Me vwala, nou retourn dan Lansien Testaman, kot la, aleluya, Leternel Die pe koze. Nou pa ankor trouv le nom de Jésus finn et prononse dan nou Labib a se tan la. Me la, Leternel Die, li pe koze dan Ezekiel, le chapitre 34, le verset 22. Li dir, je porterai secours à mes brebis. Aleluya. Je, kisannla ki port sekour? Li pa'nn dir ou, mo pou anvoy kikenn. Li pa'nn dir ou, mo pou anvoy enn lot pou al port sekour. Me Leternel, li dir, je porterai secours à mes brebis. Aleluya. Amen. Kisannla ki pe koze? Leternel Die. E Leternel Die ki dir, amen, je porterai secours à qui? A ki li dir? Pou ena enn sel berzri, amen. Me konbien berze pou ena? Enn sel berze. E la, Leternel pe dir, si ou reprezant Leternel par le Père, le Père pe dir, amen, je porterai secours à mes brebis. Li kontigne, li dir, afin, kifer li port sekour? Li dir, afin qu'elles ne soient plus au pillage. Aleluya, amen. Et je ne jugerai, Zezi les juge ant brebi e brebi. Kan nou get le verse, Labib dir, Leternel dir, mo pou vinn a ton sekour, mo pou vinn a ou sekour. Kifer li dir? Aleluya, afin ki la, il n'est plus ena de piyaz. Aleluya. E la, kan nou pe get sa azordi, ena boukou de piyaz ki pe piye, ki pe kokin ou, ki pe anbet ou, ki pe amenn ou an bato. Aleluya. Me Leternel dibout, li dir, mo pou vinn a to sekour. Aleluya. Ezekiel 34, le verset 31. Ezekiel 34, le verset 31. Labib dir, vous, aleluya. Labib redir, vous, Mes brebis, li dir, mes brebis de mon pâturage. Ankor enn fwa, li pe parl d'enn sel patiraz. De mon pâturage, li dir, vous êtes des hommes, vous êtes des hommes. Moi, je suis quoi ? Votre Dieu. Aleluya. Dir kisannla ? Le Seigneur Éternel. Aleluya. E la nou tou kone ki la nou trouv, e la, le disip di Segner, ki ti bann Zwif, ki kone, ki vwala, ekout, Israël, le Seigneur notre Dieu est le seul Seigneur. Se Zwif, zot konn sela. E la nou trouv Toma dir, aleluya, Seigneur, mon Seigneur, mon Seigneur et mon Dieu. Li ti adres sela a ki ? A Zezi Kri. Mon Seigneur et mon Dieu. E la, Leternel Die, li pe koze, li dir, vous mes brebis, aleluya, brebis de mon pâturage, vous êtes des hommes, moi, je suis votre Dieu. Dit quoi ? Dit le Seigneur Éternel. Ankor enn fwa, frer e ser, ou trouv ki Labib li pe montre ou ki y a un seul Dieu. E la, se matin, lavwa de Die pe dir ou, lavwa de Die pe dir twa, lavwa de Die pe dir tou seki pe antann lavwa de Die, ki y a un seul Dieu. E la, ninport kot sa ki pe vinn montre ou, ena de, ena trwa, ena kat, ena sink, Labib dir ou fwiye. Labib dir ou fwiye, fwiye, sove avek sa kalite lavwa la. Napa asosie ou avek sela, parski lavwa de Die pe dir ou ena enn sel patiraz, ena enn sel berze, ena enn sel Die. Aleluya, aleluya. Gloire à Jésus. Nou kontigne, aleluya. Nou kontigne dan le nom de Jésus. Zan sapit 10, le verset 3 à 5. Aleluya. E la, kan ou pe ouver ou Labib, amen. E la, mwa, mo pe parl de lapar di Segner. Aleluya. E la, mo pe dir ou, pe inport kot sa ou trouv ou ete se matin, ou trouv ou anprizone kelkepar, ou trouv ou, aleluya, e la, kot la, ou pa pe kapav, e la, swiv lavwa de Die. Ou anvi swiv lavwa de Die, me kelkepar, ou finn ena lasenn dan ou lame, lasenn dan ou lipie. Kifer ? Parski finn ena bann fo berze, finn ena bann fo paster, finn ena bann fo profet ki finn ansenn ou se matin. Lesegner Zezi, li la se matin, li pe delivre twa. To tann so lavwa e to kapav briz sa lasenn la, to trouv twa dan le berzri di Segner. Aleluya. Amen. Zan, le sapit 10, le verset 3, Labib dir, le portier lui ouvre, et les brebis entendent sa voix. Aleluya. Seki a laport, ki finn ferm laport, finn met ou kelkepar dan enn prizon, finn ferm laport, li koumans pe vinn dir ou, be si to kit laprezans de Die, ant gime, be vwala, mo pou priye, mo pou dir de lapriyer de larm. Mo pa ankor konpran se kwa azordi pou gard twa an kaptivite. Zezi dir, seki pe debout a laport, ki pe anpes twa antann lavwa de Die, li dir, amen, le portier lui ouvre. Vedir li bizin ouver laport. Kan Zezi vini, li bizin ouver laport. Aleluya. Amen. Li dir, les brebis entendent sa voix. Et il appelle par leur nom. Lesegner, li konn to nom. Li pou kriy twa par to nom. Li pou kriy twa par to nom. Aleluya. Amen. Li pa pou dir, me kisannla sa ? Me li konn to nom, parski li konn twa, parski to so brebi. Aleluya. Me twa, eski to antann lavwa di Segner ? Aleluya. Eski to pe ekout lavwa di Segner ? Nou kontigne, frer e ser. Li dir, il appelle par leur nom qui lui appartiennent. E li kontigne, li dir, et il le conduit dehors. Deor kot sa ? Li tir ou dan prizon ki ou kapav trouv ou ete, me li amenn ou andeor ver son patiraz. Li amenn ou andeor kot ou kapav nepli pe manz lerb sek, nepli pe nouri avek zis mirak, nepli pe nouri avek zis benediksion, me li tir ou dan sa plas la, li amenn ou deor pou nouri ou, amen, avek tou le bienfe de Die. Non pa Enn kretien, li pa viv zis ar mirak. Enn kretien, li pa viv zis ar benediksion. Me enn kretien, li bizin kapav viv dan lasantifikasion. Enn kretien, li bizin kapav viv dan lasintete. Enn kretien, li bizin kapav viv dan lazistis de Die. Alelouya. To pa pou manz zis mirak. To pa pou manz zis laprosperite. To pa pou manz zis benediksion. Me li pou donn twa tou le promes ki Lesegner dir. E li dir twa, non, pa zis mirak. Labib, okenn plas pa'nn dir, kan nou pou al dan lesiel enn zour, pou ena mirak ki opere ankor. Kan nou pou al dan lesiel enn zour, nou pou trouv ankor de mirak. Labib pa dir ou sela. Me Labib dir ou, amen, lao dan lesiel, nou pou ena lazwa. Lao dan lesiel, nou pou ena lazwa. Lao dan lesiel, pa pou ena leper, pa pou ena degresman dedan, me nou pou viv dan lazwa. Alelouya. Amen. Azordi, eski fode ki la ou trouv enn mirak, lerla ou gagn lazwa? Alelouya. Lazwa di Segner, se pa mirak. Pena okenn plas dan Labib ki dir ki kikenn inn sove par enn mirak. Non, le mirak, li montre lagrander de Die. Wi, alelouya, me ou, kom anfan de Die, pa rod mirak. Alelouya. Ou, anfan de Die, pa swiv Zezi pou mirak, pa swiv Zezi pou benediksion, me swiv Zezi pou lavi eternel. Amen. Swiv Zezi pou lavi eternel. Alelouya. Alelouya. Nou kontigne, frer e ser. Alelouya. Le verse 4, Labib dir, lorsqu'il a fait sortir toutes ses propres brebis, il marchera devant elles. E Labib dir, et les brebis le suivent parce qu'elles connaissent sa voix. Kan Zezi pou fini tir ou dan kaptivite, alelouya, Labib dir ki Zezi pou fer, li pou vinn sers kisannla, so prop brebi. Ki li pou fer? Labib dir li pou mars devan ou, e la ou pou swiv li kom brebi. Swiv Lesegner. Mo pa dir ou swiv paster, mo pa dir ou swiv mwa, mo pa dir ou swiv legliz, mo pa dir ou swiv organizasion, me swiv Zezi. Kouma nou swiv Zezi? Se an obeisan a la parol de Die. Alelouya. Se an obeisan a la parol de Die. La parol de Die, se ou Labib. La parol de Die, li trouv a la porte de ou lame se matin. Alelouya, alelouya. Nou trouv nou dan lockdown. Mo dir mersi Segner, parski ena boukou de se ki ti la trouv zot an kaptivite. Zot pa kapav kit zot lie, parski si zot kit zot lie, zot antann lavwa di Segner kelkepar, zot pa kapav bouze, parski pou ena bann reperkision lor zot, pou ena bann kiksoz, bann presion ki pou vinn lor zot. Zot pou trouv tou sela. Me gloire à Dieu, ou libere se matin par la puissance de Dieu. Dir mersi Segner pou se lockdown. Ou pe kapav antann lavwa de sa bon berze. Ou pe kapav antann lavwa de selwi ki promet ou kiksoz, non pa ki trouv lor later, me ki trouv dan lesiel. Alelouya. Gloire à Jésus. Alelouya. Amen. Le verset 5, Labib dir, elles ne suivront point un étranger. Ki pa pou swiv enn etranze? Kisannla ki pa pou swiv letranze? Alelouya. Le brebi di Segner. Alelouya. Enn brebi di Segner, ou kapav amenn enn plato mirak devan li. Ou kapav amenn enn plato benediksion devan li. Ou kapav amenn enn plato kot la ou pe profetiz tou seki bien devan li. Alelouya. Amen. Me enn brebi di Segner, li pa pou ekout lavwa de letranze. Alelouya. Amen. Labib dir, li pou fwir lwin d'el. Li pou fwir lwin de li. Alelouya. Napa letan ou trouv kikenn vini. Alelouya. Ou kone, ser, mo'nn gagn enn revelasion dan ou lavi. Mo'nn gagn enn revelasion dan ou lavi, frer. Zezi pe dir li pou beni ou avek sa. Li pou beni ou avek sa. Napa atas ou a sela, frer. Me ser de soz d'en haut. Alelouya. Amen. Ser de soz d'en haut. Si Zezi ena pou beni, li pou beni ou materielman. Li pa bizin interpret. Li pa bizin personn pou vinn interpret. Mo trouv ena 25 roupi dan to pos. Zezi inn revel mwa sela. Se pa enn revelasion di Segner. Lesegner, li pou revel kiksoz ki trouv d'en haut, frer. Li pa pe dir ou, e ou bizin, ayo, sa paster la inn dir mwa mo pou fer sa, mo bizin fer sa, em. Sa paster la inn dir mwa mo vinn enn gran personaz dan les affaires de Dieu. Mo bizin res la mem. Me ekout lavwa de Dieu, Leternel Dieu pe dir twa, fwir, fwir, mon enfant, fwir. Loin de letranze. Pou Lesegner, se enn etranze, parski li pa pe amenn twa ver lesiel, me li pe montre twa kiksoz ki atase de se mond, kiksoz ki pou fer twa, e la, perdi, e la, to vizion ver lesiel, me pou get kiksoz lor later. Tou le benediksion teres, li pou pase, frer. Tou le benediksion teres, li pou pase. Me seki trouv lao, alelouya, li pou eternel, li pou touzour. E la, sers bann kiksoz ki trouv, ki pou reste. Alelouya. Sers bann kiksoz ki pou dire. Alelouya. Dayer, plizier plas Zezi inn dir sela. Alelouya. Ena boukou lavwa de se mond. Aster la mem, aler mem ki mo kapav pe pres laparol de Die, ena boukou pe prese. Mo kapav dir ou frer, me lavwa de Die, ou pou kapav disting sela. Lavwa de Die, li pou amenn ou touzour pou get premierman le soz ki trouv lao, premierman le rwayom de Sie. E le rwayom de Sie ena bann kondision. Le rwayom de Sie ena bann kondision pou nou kapav ariv laba. Se pa nou pez enn take, nou pe alim enn take lalimier, nou rant dan lesiel. Non, ena de sakrifis. Ena seki nou apel lev de la sanktifikasion, bizin pas an ev. Ena seki nou apel lasintete. Ena seki nou apel le respe. Ena seki nou apel, e la, Die apel nou pou ena le mem santiman ki ti trouv dan lom Zezi, ki ti trouv an Kris. Alelouya. Ena tou sa prosedir pou ki la nou kapav rant dan lesiel. Se pa zis, ah, mo al legliz, mo sove, celui qui croira sera sauvé. Ou sove, wi, me apre ki la, ou krwar, ena kelke soz a fer, ena enn travay a fer, ena kelke soz ki ou bizin travay. Labib dir ou travay ou sali. Alelouya. Travay ou sali avek krint e tranbleman. Ve dir ou pou bizin kapav pe debout. Ou bizin kapav pe dibout, pe inport seki pe ris ou pou tonbe, me debout avek laparol de Die. Debout avek laparol de Die. Debout avek laparol de Die pou ki ou kapav rant dan lesiel. Se pa enn mazik, se pa kelke soz ki pe stake. Nou dir, ah, nou finn rant dan lesiel. Non, ena boukou pe dir, me ou an Kris, frer, ki traka ou gagne? Ou an Kris, ou an Kris kan ou pe obeir laparol de Die. Ou an Kris kan ou port le nom de Jésus. Ou an Kris kan ou finn et ranpli di Sintespri. Ou an Kris kan ou pe viv enn lavi de sanktifikasion. Se sa ki nou apel an Kris. Ou an Kris kan ou pe kontign persevere, zour apre zour, zour apre zour, lane apre lane, ou pe persevere. Se sa ki apel an Kris. Se pa zis trouv ou dan enn batiman. Se pa zis donn ou enn pos dan enn organizasion, enn legliz, pou dir ou an Kris. Non, me an Kris ve dir obeir totalman a laparol de Die. Viv sa lavi dobeisans a laparol de Die. Alelouya. Mersi Segner. Alelouya. Gloire à Jésus. Amen. Alelouya. Gloire à Jésus. Zan sapit 12, le verse 46. Alelouya. E seki konn mwa, petet ke, kouma pou dir, be vwala, nou rann gras a Die, zot dir, ah, mo paster fini tou. Gloire à Dieu. Alelouya. Amen. Zan sapit 12, le verse 46. Alelouya, alelouya, amen. E la, tou le verse mo pe dir ou, parski pou trouv li dan Labib. Pou trouv li, se pa frer Nicholson, se pa paster Nicholson, se pa, vwala, me enn paster normal, li bizin dir sela. Non, se laparol de Die e li trouv dan to Labib. Antann lavwa de sa sel berze. Alelouya. Zan sapit 12, le verse 46. Alelouya. Zezi, li pe koze, li dir, je suis la lumière, je suis venu comme lumière dans le monde, afin que quiconque croit en moi ne demeure pas dans les ténèbres. Alelouya. Zezi inn vini, li dir kouma? Li inn vini kouma enn lalimier. Kot sa? Dan lemond. Kot sa nou ete la? Nou dan lemond. Li dir, afin que quiconque, tou seki pou krwar. Kan ou krwar, se pa zis dir mo krwar. Ou krwar, Zezi dir, selwi ki dir li kont an mwa, li gard mo parol. Amen. Selwi ki dir li krwar an mwa, li obeir a mo parol. Selwi ki dir li apartenir a Zezi Kris, Zezi dir zot pou gard mo parol. Alelouya. Amen. Li dir, quiconque croit en moi ne demeure pas dans les ténèbres. Li nepli letan pou res dan teneb, anprizone kelkepar, dan kat batiman, anprizone dan kat miray, anprizone kelkepar, kifer, parski, ayo, kan mo ti malad, be, se li ki ti vinn priye pou mwa, be vwala, be mo pa kapav kit se lie mintnan. Ou sali li personel. Antann lavwa de Die, antann lavwa de Die, antann lavwa de Die. Pe Pe inport ki li kapav finn fer, se pa par so pwisans. Pe inport ki linn priye. Wi, se so devwar pou priye pou ou kan ou dan problem. Se ou pena okenn, kouma nou dir, ou bizin, kouma dir, be akoz li ti priye, mo'nn geri, mo pa kapav ale, frer. Akoz kan mo ti dan bezwin, linn ed mwa finansierman, mo pa kapav ale. Ou sali li personel. Pe inport ki sannla ki'nn fer pou ou, me lezour ki ou antann lavwa di Segner, swiv lavwa di Segner. Lezour ki la, Lesegner permet ki ou kapav antann so lavwa, swiv Lesegner, napa swiv lom. Labib dir, modi swa lom ki met sa konfians dan lom. Modi swa seki met so konfians dan lom. Aleluya. E la, se matin, napa met ou konfians dan lom, met ou konfians dan laparol de Die. Amen. Met ou konfians dan Zezi. Met ou konfians lor sel kikenn ki'nn prezant li, ki donn so lavi pou se brebi. Met ou konfians. Paster zame pa'nn mor pou ou. Paster zame pa'nn al lor lakrwa pou ou. Me Zezi inn fer li, li'nn al lor lakrwa. Aleluya. Obeir a laparol de Die. Viv laparol de Die. Pres laparol de Die. Viv li se matin, o nom de Zezi. Aleluya. Amen, amen. Gloire à ton nom, Jésus. Gloire à ton nom, Jésus. Aleluya. E la, le avan-dernie verse. Aleluya. Zan sapit 20, le verse 31. Zan sapit 20, le verse 31. Aleluya. E la, Zezi dir, aleluya. Zezi pe dir nou se matin. Zezi pe dir twa se matin. Zezi pe dir ou se matin. Aleluya. Zan sapit 20, le verse 31. Labib dir, mais ces choses ont été écrites afin que vous croyiez que Jésus-Christ, le Fils de Dieu, et qu'en croyant, vous ayez la vie en son nom. Aleluya. E la, mo pou relir li. Zan sapit 20, le verse 31. Ekout bien ki laparol de Die dir. Li dir, tousala finn ekrir, afin ki la ou krwar ki Zezi e le Kris, le Fis de Die. E kan ou pou krwar sela, ou ena lavi an ki? An so nom. Aleluya. Amen. Amen. Kouma ou pou ena lavi se matin, frer? Kouma ou pou ena lavi se matin, ser? Li dir, kan la ou pou ena, aleluya, amen, ou pou krwar an so nom. Amen. E la, kouma nou kapav dir nou krwar dan le nom de Zezi? Kouma nou kapav dir sela? E la, li inportan, frer. Nou pou trouv le komansman de legliz. Nou pou trouv le fondman de legliz. Nou pou trouv le disip di Segner, ki Lesegner finn ansegne pandan 3 an ki li ti lor later. Aleluya. E li finn pe mont o siel. Li finn kit enn mision avek zot. Li finn donn zot kelke soz. Li dir zot, al, al partou kot sa. Aleluya. Al pres labonn nouvel partou kot sa. Li dir, ki pou fer? Matie 28, le verse 19. Li dir, ale, e la mo pou demann a sak ki partaz sela. Amen, li pa dan mo not. Matie 28, verse 19. Li dir a se disip, ale, faites de toutes les nations, aleluya, des disciples. Aleluya, ki fer? Li dir, batiz zot, aleluya, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Aleluya. Amen. Li dir, al fer tout le nasion vinn de disip. Aleluya. Ki pou fer? Kouma pou fer sela? Batiz zot au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Aleluya. Amen. Se seki Lesegner finn ordone a se disip. Aleluya. Amen. Gloire à Dieu. E kan ou lir le verse, napa res ignoran. Ou pou trouve, frer, kan Zezi, li ti pe parl a se disip, li dir, al batiz zot o nom, o nom, ou pou gete, o, li ekrir AU. Kifer li ekrir AU? Parski Zezi pe parl d'enn sel nom. Aleluya. Amen. E osi, frer e ser, kan li dir ou, au nom du Père, nou tou kone, Per, se pa enn nom, me Per, se enn tit, frer. Se pa le nom, me se enn tit. Le Fils, se pa enn nom, se enn tit. Le Saint-Esprit osi, se pa enn nom, se enn tit. Me li dir ou, al batiz au nom du Père. E la, nou tou kone, Zezi prezant limem kom Per. Aleluya. Nou tou kone, Zezi, li prezant limem kom le Fils. Nou tou kone, Zezi prezant limem kom le Saint-Esprit. E le nom ki Zezi inn ordone, se le nom de Jésus. Amen. Al fer tou de disip, al fer tou le nasion vinn de disip, batiz zot an mo nom, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et le nom du Père, c'est Jésus. Le nom du Saint-Esprit, c'est Jésus. Le nom, alléluia, le nom qui est au-dessus de tout le nom, c'est Jésus. Le nom qui finn et donne par laquelle les hommes peuvent être sauvés, c'est le nom de Jésus. Alléluia. Amen. Napa les ou disperse akoz de sela. Napa ekout tout sort de kalite lavwa. Labib dir ou, tou seki ou fer an parol ou an ev, fer li dan le nom de Jésus. Tou seki ou fer an parol ou an ev, fer li dan le nom de Jésus. Poz ou lakestion, kifer sertin pe batize, zot pe repet, zot pe repet seki Zezi dir. Zezi pa'nn dir repete, me Zezi inn ordone. E la, le disip, zot inn konpran le nom du Père, c'est Jésus. Parski Zezi inn dir, moi et le Père, nous sommes un. Alléluia. Zot inn konpran ki le nom du Fils, c'est Jésus. Le nom du Saint-Esprit, c'est Jésus. E frer e ser, lavwa de Die pe invit twa se matin, afin ki la to port le nom de Jésus. Pou ki la to apele enfant de Dieu, to bizin ena le nom de Jésus. Pou ki la to pese pardone, le nom de Jésus bizin et invoke lor twa se matin. En invoquant le nom du Seigneur, kifer ou sas demon dan nom Zezi, kifer ou priye dan nom Zezi, kifer ou sas de move zespri dan nom Zezi, me kifer kan ou batize, ou repet trwa tit se matin? Parski Labib dir ou, dan Actes des Apôtres, le chapitre 2, le verset 38, Labib dir, repentez-vous, frères, repentez-vous, sœurs, repentez. Li dir que chacun d'entre vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ. Kifer ou bizin batize dan le nom de Jésus? Labib dir, pour le pardon de vos péchés. Zezi pa pou konn ou. Si ou finn al devan li avek le pese, li pa pou konn ou. Me kan la, ou finn et pirifie de ou pese, aleluya, li pou konn ou se matin. Aleluya. Et le nom de Dieu, c'est Jésus. Li dir, repentez-vous et que chacun d'entre vous, li fer li batize au nom de Jésus-Christ. E li dir, et vous recevrez le don du Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit, frère, qui est l'Esprit du Seigneur. Zezi dir, aleluya, mo pe ale, me mo pa pou les twa orfelin. Mo pe ale, mo pou avek twa tou le zour. Kouma Zezi avek nou? C'est par la puissance du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, c'est pas une colombe. Le Saint-Esprit, c'est pas quelque chose d'autre. Mais le Saint-Esprit, c'est, voilà, l'incarnation de Jésus en esprit sur terre. Le Saint-Esprit, le Saint-Esprit, c'est la manifestation de Jésus-Christ sur terre. Aleluya. Se Zezi ki pou, kan li pou rant dan ou lavi, kan ou pou et ranpli du Saint-Esprit, ki li pou anlev lezev de laser, ki li pou fer ki la ou ena enn lespri ki ou konpran laparol de Die, ki li pou fer ki la ou viv sa lavi de sanktifikasion, ou viv sa lavi de sintete. Aleluya. Gloire à Jésus. Kifer de nos jours, ena boukou de zasanble, ena boukou de lorganizasion, zot pa mem pres ou, c'est quoi la sainteté? C'est quoi la sanctification? Kifer? Aleluya. Poz ou lakestion, frer. Kifer? Aleluya. Parce qu'ils sont pas de Dieu. E la mo pou dir li for e for e for. Ils sont pas ceux, seki Labib dir, le berger du Seigneur. Non, mais ce sont ceux ki vini pou égorze. Ce sont ceux ki vini pou disperse. Mais le Seigneur ce matin pe koz avek twa. Le Seigneur ce matin pe apel twa. Écoute la voix de Dieu, frère. Écoute la voix de Dieu, sœur. Peu importe kot sa ou ete, Zezi dir, mo ena ankor ki seki disperse, me mo pou al sers zot. Et ce matin, c'est le jour. Le Seigneur pe apel twa. Le Seigneur pe apel twa, frère. Entends la voix de Dieu. Entends la voix de Dieu. Repentis. Fais-toi baptiser au nom de Jésus-Christ pour le pardon de tes péchés et tu pour recevoir le don du Saint-Esprit ki pou amenn twa ver le siel, ki pou amenn twa ver le siel, ki pou amenn twa dan la vi eternel. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Dir, Seigneur, mo repanti de mo pese. Seigneur, mo pre, Seigneur, pou port to nom. Si zame ou pa'nn port le nom de Jésus, aujourd'hui c'est le jour. Seigneur, me voici, mo anvi port to nom, mo anvi appartenir à toi. Mo tann to lavwa, mo tann to lavwa, mo tann to lavwa. Alelouya, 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 alelouya. Alelouya. Wi, Segner, vizit leker de ton pep egare. Vizit leker de ton pep egare. Vizit leker de ton pep egare. Ce matin, au nom de Jésus, nou briz, Segner, tout espri de kaptivite. Nou briz, Segner, tout espri de kaptivite. Tou lasenn ki kapav et ansene, au nom de Jésus, ki sela li brize par la puissance de ton saint nom. Alelouya, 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 alelouya. Dans le nom de Jésus soit invoqué dans ta vie. Dans le nom de Jésus, nou briz tou kitsoz ki met twa lwin de la face de Dieu. Alelouya, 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 alelouya. Alelouya. Azir avek pwisans. Azir avek pwisans. Azir avek pwisans. Alelouya, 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 alelouya. Alelouya. Jésus. Alelouya. La to priye ce matin. Dir Zezi, me voici. Mo finn tann to lavwa. Mo finn tann to lavwa. Me voici, Seigneur. Me voici, Seigneur, pour te servir. Alelouya. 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 Gloire à Jésus. Alelouya, alelouya, alelouya. Tu es le seul vrai Dieu. Tu es le seul Seigneur. Tu es le seul vrai Dieu. Le nom de Jésus. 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 Alelouya. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Alelouya. Alelouya. Merci, Jésus. Alelouya. Oula. Alelouya. Kot ou ete dan ou plas, ce matin, ou finn antann lavwa de Dieu. Napa reziste a lavwa de Dieu. Le Seigneur, li anvi sov twa, sov ta fami. Alelouya. Me la, si to pankor port le nom de Jésus, c'est le jour que le Seigneur finn prepare pou twa. C'est l'heure que le Seigneur finn prepare pou twa. Alelouya. Pena le pardon en aucun autre nom que le nom de Jésus. Kouma pou gagn le nom de Jésus? C'est là kan ou pou et batize au nom de Jésus. Alelouya. Jésus dit, alelouya, je suis l'époux. Kouma pou gagn le nom de l'époux? C'est kan ou pou pas par l'eau du baptême. C'est kouma pou gagn le nom de Jésus? C'est kan ou pou pas par l'eau du baptême. Alelouya. Ou pou vinn eritie de Dieu kan ou pou ena le nom de Dieu. Alelouya. Dan nou natir imin, li montre nou, amen. E la, enn madam kom epouz, li pou erit, amen, seki so mari posede, kan li pou ena le nom de so mari, le nom de l'époux. Et ce matin, le nom de l'époux, c'est Jésus. E si ou pena li ce matin, alelouya, napa res ignoran. Si ou pena li ce matin, antann lavwa de Dieu, fer ou et batize dans le nom de Jésus. C'est sel fason ki la ou pou ena enn par avek le Seigneur. E sur ce, frères et sœurs, nou pou rann le Seigneur gras. Alelouya. Mo kapav dir ou, nou finn resanti la puissance de Dieu. Mo kapav dir ou ki la, mo kone ki le Seigneur pe fer des choses invisibles dans tous ceux ki finn pret lorey à la voix de Dieu ce matin. Alelouya. Que le Seigneur vous bénisse. E la, mo pou les ou, amen. E la, ce matin, si ou ena de desizion, si ou finn pran de desizion, si ou pa finn ankor, amen, port le nom de Jésus, ou kone kouma pou zwenn mwa, ou kapav avoy, alelouya, e la ou bann kestion, ou kapav avoy, alelouya, amen, ou bann, petet ou ankor enn tigit dan le dout, ou kapav vini, ou kapav poz se kestion, amen, e la mo pou reponn ou avek la parole de Dieu, parski le Seigneur ena enn plan pou ou, le Seigneur anvi sov ou. Alelouya. Que le Seigneur vous bénisse. Et là, bon dimanche à tout un chacun. Mo donn ou randevou demin. Alelouya. Que le Seigneur bénisse. E la, nou zwenn demin 1 er dans l'enseignement de la parole de Dieu. Alelouya. Merci Seigneur. Nou rann le Seigneur gras. Zezi, nou dir twa mersi. Mersi Papa. Mersi pou ta parol. Mersi pou tou seki to pe fer. Mersi pou to prezans. Ki to nom li glorifie. Au nom de Jésus, à l'instant, Papa. Merci Seigneur. Merci Jésus. Alléluia. Amen. Que le Seigneur vous bénisse, frères et sœurs. E la, mo touzour disponib. Ou kapav telefonn mwa mem sur Messenger. Ou kapav avoy de mesaz. E la, mo pou reponn ou selon la parole de Dieu. Alléluia. Ciao, ciao. Bon appétit à tous. À demain.